Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Ku South Africa, marizatsi akuti bwanji. Chachitika nchani. Khalani pomwepo pa Malawian Cameras kuti tikulongosoleni ndi research ija imene yachitika ndi Pan Africa. Akuluakulu, ku South Africa mzungu wasolako game ina yake imene mpakana pano sikudziwika kuti tikudikirabe kuti chachitika nchani. Game yake ndiyo tani. Ndichifukwa chani zisankho za ku South Africa titaona kuti zasokonezeka. One, it's because of 3 reasons. Ndizifukwa zitatu. Chifukwa choyambirira, South Africa inapanga nawo vote pa warrant kama kuti pa issue imene ICC International Criminal Court imene inatulutsa kuti Benjamin Netanyahu kuti amangidwe chifukwa cho kupha civilians anthu aku Gaza na ku Palestine. Nde ana utulutsa warrant kuti amene yamangidwe. Nde maiko ose, maiko angapo anapanga vote kuti yes amangidwe amene twakupha. South Africa ina number 1. But South Africa imasupporta ma Palestine. Chifukwa chimenechi azungu sanasangale naye. Chifukwa number 2, South Africa imakonda kuyedzamina kwambiri ku dziko la China. Mukudziwa sokale pali afuna tuluse ndrama na ikochito kuti BRIC. Ndrama menejayo afuna ajose dollar aziuza BRIC. Mina muli Russia, muli China, muli maiko angapo. South Africa so nile minimum. Ndino zikuoneka kuona kuti akufuna atuluke mu zingwe za atsamundazi kwenikweni kenako alowe ku chene china chozimira pauka. Chifukwa number 3. Chifukwa number 3. EFF chipani cha Julius Malema chimabwera kukhala cha mphamvu kwambiri and chimene okhaoti napo chili pa number 2 after ANC. Then azungu zimene zizi zinaopya. Chifukwa kuti madzozo kuti mfundo za Malema ndi mfundo zokuti give back the land to the owners. Nthaka ya South Africa apatseni anu ake. Amene munapita ku South Africa, amene muli ku South Africa mukudziwa kuti anu ake ku South Africa aja ndosauka. Anu ake ine nthanga aku South Africa. Si anthu olemera ndosauka alibe ulominda. China ndishi 75% ya land nthaka ya ku South Africa ili mmanja mwa azungu. Mzungu mmoja ndi chimunda ukafika uko. Mzungu mmoja amene. Ndi 7 mungu ngana dziko la nthundu. Anthu aku South Africa alibe minda kuti amakalima ako yayi. Zonse amakhautira akupanga ndi azungu. Nde land alibe. Nde madziwa manifestos Julius Malema ndiona kuti South Africa akhale ndi nthaka yawo, atenge nthaka yawo osati azungu angotawaliya kwene kwese kuchako. Ndiye pachifukwa chimene chichi chipani chimakhala chimubwera mwa strong, then angoganiza kuti apapa tisokoneze. Anyway, ndezi marizatsi zisankho za ku South Africa zasokonezeka bwanji, azisokoneza bwanji. Choyambirira tidziwe mwina amene simumadziwa kuti zisankho za ku South Africa anthu akamakavota saonako nkhope ya president, savotera president direct kama amavotera ma national assembly members aku parliament. Ndeno kumene kuchako ngatoli ndi mipando ambiri choncho ndi mathayi amene gulu limene jali makhala ndithu lolamula. Nde president Cyril Ramaphosa waluza ndithu ma members ambiri mu chipani chimene chichi akukanikaso sangalamuleso ndiye kuti pokhapokha apange tena kuti alliance coalition akhale ndi chipani china chakeso aphatikiza. Ndezipeza kuti Cyril Ramaphosa ali ndi 40% kuzabwera DA sino chipani chimene chopya chimene chimene chazungu chimene akufuna chiye. Chimene akufuna chike chimene kuzabwera no DA 21%. Kuzabwera Zuma I think 13% measure if I'm not mistaken. Kena Malema nkokamwisiya kuma petu kwene 9%. Game imene aswera azungu apa ndiyo tani. Game imene aswera apa ndiyo kuti azungu CIA yapita kapereka millions kwa Zuma. Out of nowhere, from nowhere, Zuma wangoambisa kachipani kena kake. Akuti ka MK. Kachipani kamene kachako katenga anthu. Kuchokera uku. Imene hii book of tricks. Timachita kuti dividing rule.
angofuna kungwagawanisa anthu akudacha kungofuna kuwagawanisa anthu akudacha kupeza kuti uku mavoti sakukwana uku mavoti sakukwana mzungu muopene mzungu ndi chitsiru nde izi zinthu zimene zachitika kwambiri ku South Africa no nthawi yes izi zambiri ku South Africa ndiye pano pasopano akuyenda panga coalition ndiye kuti MK Zumayo ndi wakanakale kuti ineyo zachipanezi ineyo za coalition izo ndiye ayi sindikufuna one chifukwa ni wakana yo cha pali reason one DA chipano ndi azunguchi ma fundamentals ake fundo zawo ndizosiyana ndi ANC koma imene ingagwirizana kwambiri ndio ndi EFF ndi imene kuthanga ukuthandizana ikhoza kufana nako zochitika zake koma no EFF serere phatikizane so sikwanabe namba imene 50 ukusika kwana chifukwa ukeno kama votes akwana ka 50 mapita above sinzoti ndi EFF sizingathekeso akwana ndi zipani zolama zikhala alliance ilo angapo nde awapasa 2 weeks kuti aganize bwino asankhe chipani chimene iwo angakhala nacho coalition ndoti iwo mu 30 years chitengene independence chipani chimene sichinatuluke kwa mboma akakakhala kwayambira sopano kuti mphamvu zija agawana ndi chipani chine chakeso anyway izo ndi zimene zikuchita ku South Africa ndeti kudikira naye kuti tuone kuti Cyril Ramaphosa asankhanane kuti apangenawo alliance ndi ANC kuti alamulire dziko la South Africa otherwise ndi kuti koma DA ndi mele very close panopa ena osewa basi izo ndi zimene zikuchitika ku South Africa. Thank you guys for watching Malawian Cameras. See you next video.